Bwega, na tuba kutagwatanite na batu tukuborwa ri kiri mubango jwa rwe siasa. Turariria mpathukano iria ciambiritie kwoneka kiri atongeria ba kaunti ya Meru kaitene ka. Na ni nyuma ya mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi kua kwithira kwina kaunti ya Nyambene. Itumi ari untu buu bwatetheria antu ba Nyambene untu ibakunyamarua bethire kinya bo bakiona mwate yo kuma kiri thirikari nene. Untu buria bonete kurianwa buo ni MCAs ba Meru bariwa ni siasa cia Mpuru kuringira muntu uria akwenda gutuika ngavana mwakene wa 2027 ndebe kenda ethira akiukie tiki. Na MCAs ba kinya ni bonekanite kumeneria ajumbe ba Meru bakiuga ni bakwenda kuruta ngui yoo ya oversight ndene ya kaunti ya Meru, bakiuga ngui ni batire barute ngui yoo na barekane na ngavana Kawira arite ngui yawe ya kaunti ya Meru. Ntuku ya yoro, mathaa yoro abunge ba kaunti ya Meru ni baratirimanira na munini wa rais Rigathi Gachagua, na bararirie mantu jamaingi jegii witi na mbere ndene ya kaunti ya Meru. Twanya twa ngui na kinya mantu jegii wikia rwaria bunge rwa kwendekethia Meru yayanwe tuika kaunti. Icili utuku burori kiri mubango wa rwa siasa, ndi na Eric Kimatha wa Good Friend, aria utubati kwariria untu buu. Ndi na political and leadership commentator, Mheshimiwa Elias Murega. Nibo bongwati kwariria untu buu utuku barua ria nene na batu kurukura 40188, namba yetu ya SMS, turi live kiri Facebook, turi live ndene ya YouTube. Ithira wikira comment yeku kana opinion yeku na nkethira nkithoma ntumiri ciaku uria tugwite na mbere na mubango uyu. Welcome, gentlemen. Asante sana. Na mbere, Kim, ngucokeria nkatho na untu bwa wita na wakinya, JR na ukari ethire aria au, but akugwatwa ni itilafu kidogo, atiromba ukinya. Thank you very much. Nashukuru sana. So, ambambiririe na Mheshimiwa Murega. Nwari kiri assembly ethira, nwari deputy speaker, na still wi mutongeria ndene ya county ya Meru. Siasa iria ciambiritie ukuyirwa ndene ya county ya Meru thaa ii ni kwonania kugwata barabara ingi ikwoneka yomba kureta rukuru runene sana na Meru ikaremwa ni gwita na mbere. Bwa mbere, MCAs bakurwa na MP. MPs ibakwonania batikugwatanira na gavana. Senator batikwona na gavana. Mheshimiwa Murega, ina Meru yitite? Ya mbere, maibwega sana, Mutembei, kiri nafasi iji umbite gutwa, na inya proprietor ba Weru TV, ikenda twethirwa twina platform ya gushare mantu ja witi na mbere ja county yetu na nthiguru yetu. Kwou we really appreciate. Welcome. It has been a long mbijaja. Uwe namna hii, namna hii, namna hii, lakini sawa. And inya mafans bambura ina atiri, but anyway, ibwega sana. Number one, ambuge ti gintu gikieru kiri siasa cietu cia Kenya kwithirwa kwina divisions. Ntiumba kuuga ni ari unique kigita ritu, kana even before. These are normalities iria ciithairwa i ci dynamics cia siasa. Yeah. Kwou ti kuuga ati gintu gikieru. But the question is, kiria tumba guciuria ri, what are the impact imbi thaa imwe mbatho iji ciumba i ku resort to? One, ta nkuuga they are inevitable. Nontu kiri siasa, kiria mbijite uni ku learn, there are so many interests. Na interest iji ici resort ai kiri divisions iji. Na o muntu any elected ekuchia i aria interest ciawe na cia antu bawe ikomba kugita atia, kwithirwa agitetheka. Na one, ikio ukona MCA sometimes bagi incline to governors. Kuuma igita ria inya Peter Gatira Umunya, MCAs were so much close to the, na inya ria gutagaia bara bari the other in minority side. The same igita ria governor, riria twari ku, we are part of bara twari maybe minority, kwi bara bari the majority, na inya bo, they were inclined for different interests. The same way even now, tutiumba kuuga maikio tuga history ni turitanaa inya i maybe gu foresee kana gu predict the future. Kwou mantu jai jethiritwe jario, but itibatiri gukinya to an extent yumba gu compromise the development agenda. You can differ in opinion, na iu acceptable kiri democracy. Na inya ndi umwe mutongeria maybe within the assembly, kiria tu promote i democracy, iu antu ibombe gu share their opinion, batiukira, batikwa intimidated, ikenda maoni jaria jakethirwa jegwatwa mbere baria baingi, jetikirika na jatetheria i agenda igwiti na mbere. Koguo ntikwona kwi gintu very unique. Kiria aki nkabaromba, when the interest cia Mumiru kana interest iria ikumerge antu betu towards kintu kiumba ututethia, au itwije amwe. Yeah. Nontu elections ta ciakui, twina miaka imingi mono. Na ikio thaa ici ngakwira, there are so many other things ikeja. Na tati kuuga ndi kiroria, inkumenya narua position iria mbithirwa ndi nayo na ikio nkwira antu bangi nkabwira kagitene karia turi, mwanasiasa very difficult at this time. Lakini more difficult even to be a voter, nontu bwa confusion iria ikwijira. Narua no withirwe wina this position, tomorrow a different position, nontu factors iciukara cichinjagia. Kwa inya jaria tugu experience thaa ici, in one year or even few months, jakethirwa je very far. So ukethirwa uti uchetha card eku maybe as a mutongeria, umenya mbere ma constant issue ni ati antu bakwa bakona i certain share ya biria bikugawa ki either county kana national. Then from there, umenya ni ata nga survive during miereke iji, ikenda nandi in the future, inya ni mbithirwa at least ndina survive ya gucoka. Wow. Ukarema guchetha that card, it becomes very difficult. No, Eric, Jumamosi kwina micemanio ile bangi. Yumwe yu bangi Maua ni senator wa Meru. Mucemanio ungi yu bangi ni first gentleman, Murega Baichu, yes, Gatia, South Imenti. Micemanio ii ni weekend ni imwe. So, ikuthimana weight bwa kisiasa bura burio, kana ni macindano ya nu wumba kungatha antu babaingi, kana nu wumba pull crowd, kana nu wumba kwarimira akaibika na seat yongi? Okay, ibwega, kancokie na ni nkatho Mutembei na timu yaku gwitwonerwa kanya ugoro bwa kwija kwaraniria na Amiru na kuga ume bura bwi no witi wa mbere. Kambuge, itugaga rimwe siasa ni kuthimana kinguvu kana kuthimana inya, no wina voice kana no umba kumobilize. Nontu ugategera mantu jaja ija kaumaga iko karetete, gatrigite mantu jaja jonthe. Na itubati utegera au kanyuma ri, imbi itumite mantu jaja jonthe jeja. Ka partly nka agree nawe, one, ni kuthimana inya, who will, one, no uka carry crowd, kana no ugacokaniria. Nontu ikara nandi, i setup ya kwithirwa nandi tukaria siasa ndeje, of course, iji nayo ni, imwe ni ya Okolea. Okolea important wa political because ni atongeria bakaria. Of course, wanasiasa akanenkerwa mic no mwanka probably arie siasa. Inya kethwa ni Okolea. On the other end, Mheshimiwa Kathuri nawe nabangite a conversation ya na atongeria urugite nawe nakwenda kwaraniria atongeria kuringana na ma ithuganio riawe probably na kuona tutitite bwega in his opinion. Therefore, narenda gukara na atongeria baraniria uria kuri na kuringana na Meru. Tukiugaga twina right cia ku hold micemanio na kila mtu ena right ciawe cia ku hold mucemanio na ku express view ciawe kuringana na ithuganio riawe kana kuringana na ability probably iria anenkeria kethira ni mutongeria kana i ngugi iria akwita kutetheria mwananchi ageria kutega mantu jaja in a different perspective. Nontu at the end of the day, ndwaa ii cionthe kana kuchania cionthe ikwona chiga affect. Uria uka affect mono ni mwananchi uria ukuringa. Uria wengwa bejite kwaraniria. Either from the Okolea side, kana from itere ria Senator Kathuri. But kintu kiria kibati kwithira kirio ni kwithirwa kwina a nafasi ya mtu kuji express. But expression iu ikaleta kuleta nkuchanio, ireta ndoa kana mbathu katikatine ka uria tukari turi Amiru. Na riu ukwona, of course, ntumba kwitikaniria nani ugategera inya kuuga rwari rwa kwithirwa kwina Nyambene na Meru County, ugategera economic wise kana politically, there is gaining tukwona. Utumba kuuga atiri, though kugwata gukinyanira au ikethirwa i a task, ikethirwa i task, lakini ikeja kwithirwa tukomba kwona an extra county, then nontu ugategera kinya county iu ingi. For example, tutumba kuuga the brothers baba bangi bagaitia aja, bena county ciao ithatu kana inya. Ikeja kwithirwa tukona nafasi ya kwithirwa kwina county ingi, there is no problem. Lakini ndwere ikethirwa irio, ikeja kwithirwa nandi kwi we gitumi gia kugwata kana kiendikithia ri kiwijire o, nontu bwa kwithirwa probably twina andu a ki Igembe kana the side ya Nyambene ya Meru. Ikaretwa rwari rwa kwithirwa jeka, there is kwina ndwere o. Ikeja kwithirwa rwari ruru rukarirua that Ibatwi tukwenda, nontu bwa kwithirwa itung'ani bwa gukara i county. Nontu of course, sheria irio ya But Kim, katiba. Na nti ukuita, yes, ukiakuleria thaa ii, Mpuru ariuga antu ba Nyambene ba sidelined. Mubunge wa Buuri, Mugambi Rindikiri akiaria kinya wariuga Buuri, kinya yo ni tengi. Yes. Gavana comes from, aumite Buuri. Yes. Rwari ruru ruonthe inarugwatanira. One, i gintu gia ku trigger rwaria gwikaniria maruru, twitie gintu kina maruru, but at the end of the day, mbuga bus stop na kiri the county executive. No bati gu share a equal kiri kuringana na kintu kiria gikwija. Nontu ugategera ikethirwa Kawira na responsibility, Mheshimiwa Kawira na responsibility kugania resources iria ikwija equitably kuguna ananchi. Uria inya kwithirwa ni Igembe ari, Mwimenti, kana Mutigania, akeja kwithirwa we wengwa na kwigurwa e proud kwithirwa e thirikarine, eri thirikarine iji. Lakini ikeja kwithirwa ou, data ni kuonania, we have approved kuonania uu, Mheshimiwa Kawira na atengete a certain region, then itibati kwithirwa i a community issue, ibati kwithirwa at a personal issue. Nontu uu no onenkere responsibility. Those are the questions tubati kwithirwa tukiuragia governor, no, a take responsibility. Wow. Nontu bukuja kwithirwa ri, itibati kwithirwa i community issue, ireta ndwaa. Because at the end of the day, na imbugaga atongeria, twi turi na probably an opportunity ya kuromba kura kana kwithirwa turi na utongeriene, itwithirwa twina responsibility e kurikania antu betu tumite different regions. Na i buthuku mono turikanagua riria aki mwanasiasa no turikanagia ati ugwe ni Mwigembe, Mutigania ende Mwimenti, which is very wrong. But I wish ikeja kwithirwa kwina data ikwonania that antu ba Igembe ibainyiritwe kana ba Imenti kana ba Buuri ibainyiritwe kuringana na ugai bwa into biria bikio, then responsibility iria ibati kwithirwa ni ya governor, no bati ku take personal responsibility. Nontu at the end of the day, imwe custodian na ugai bwa mari jarareteri ni county. Okay. Yes. Now, Mheshimiwa Murega, genesis ya mantu ya yonthe na siasa ya yonthe yumanitie na nteto iria ciiki public domain thaa ii, gavana na munini owe bati kintu kimwe kana kwina ruku atete ka antu baba beli. DG atiraria, gavana atiraria, but athiati bo ibakwonania outright antu baba beli bati kimwe, and then ibio biatumire Mpuru Aburi auga DG no kuma rutere rwa Nyambene, naugua na atengi na antu ba Nyambene utikio bakwona, plus kwerekana PA wa DG nabuti ngui, naciumiri obwo, nengirwe ngui na atabutire ngui. Ukea kwithira Mheshimiwa Ibuku Kariu, do you feel kinya Meru ikeria kugwatanithua miaka ii yiti au, kwina cold war between governor na deputy we, kwi ngui ikaritika Meru? Ya, kwi biuria mpumba ku avoid kiri interview. Na biuria bimwe ija biu. But altogether, ambuge ki gintu kiurite in our society, na mbuga gintu gi scarce mono kiri siasa cietu cia Kenya thaa ici, i gintu ki mpumba gu term honesty kana uma kiri both anasiasa na inya aringi kura. Ndiuga uu nontu even the voters, sometimes they vote for different reasons, na ibakwenda utonya ubaperformera kiri gintu kiria inya tio yari basis ya kuringira inya kura. The same way, uni ngategera kiri manja, one, ni lazima tu appreciate the governor na deputy baringirwe, bonthe abaringirwe kura. Na ibongwa baejere amwe na ba persuade Ameru bombe kugita atia, kuewa kura na batongerie Meru kuringana na manifesto ii iria bari nio. Number two, for now, until bongwa bombe kuumira, ntiumba gucommentie nteto iu. But ti kuuga ati gutina i challenge, nontu even silence yao, it speaks a lot. Mea kwira gukira ni igamba na inya kwaria iringi. Iringi. Kwou to me, atu buy time. Na inya ti mantu new, whether it is kiri siasa kana kiria difference chithairwa ikioneka na antu bakamade their differences for the interest ye witi na mbere. Kwou time irio ikumba i ku recover all what has happened, nontu is happenete. And since they have happened, i jukumu ya the governor na deputy guchwai mechanism ya gu inya nja itukaraga, itwithaga inya tukaraga inya kiumia na antu batikwaraniria. But finally bachokanira. Kiria ki mpumba kuboria, the more inya batwi tuga a platform inya twi guchochea either sides, then division iu nio tukuuga i, atugutumira ethnicity kana ethnics mobilization ku propel agenda ya gisiasa. Na abo inya buti untu bubweru, both in the national na inya locally, itutumaira our ethnic background ku propel mobilization ye wafuasi baria ukwenda. Na au nio ukwona inya story agenda ikiendelea. Na inkuromba ikiendelea so much, nontu iga interfere so many things. Nontu thaa iria nkambia gugutegera uu, Mutembei mpambie kwona ti qualification eku igwikite sasa koeru, ii na aria umite, then inya mpambie utegera bangi nabo baandike on that basis, then nandi ikambia gu kill the morale ya iria tugu aspire twinthe tukinya. Aria maybe, regardless na aria umite, you can be anybody ugu choose through bidii eku na God given talent, na maybe inya gikithomo. Lakini twachoka nandi gutegera on the basis ina umite, then atuku erode the morals iria ciumba ututetheria batu tukinya aria tukwenda. Na ikio inya discussion ii ikwenderea both Nyambene na maybe Imenti. O mitegera keenly, yes, if to be honest, then igintu inya tu ngo tumba kugwata mbaru, na ntikwona problem nontu everybody entitled gu express the opinion. Lakini kwina jukumu cia kikatiba na aria rwaria ruru rubatiri inya kugita atia kumobilizwa rutongeria, twona the seriousness. Nontu as you are speaking, Mutembei Kuria MP nombite kureta the bill iria ingwitikia ibunge thaa ici, na inya ye kwongera counties from 47 to 52, of which ikethirwa naretere na ntaigo batukiariria rwaria ruu as MPs, then the question is, ni atia ruku address thaa ii? Nontu aria nio inya buba turingitonyithiria narrative iria tukauga nandi inya batwi itu include ki rwaria rwa kwongera. That's number one. Number two, ugategera even previously, imbigitwe Mheshimiwa Rai, imbigitwe atongeria bangi, inya Kalonzo areja ku ariria mantu jai ja discussion ya kwongera. The same leaders, itwithirwe turi but tutumba ku propel agenda iria. Na ugategera kikatiba, inya nkwonete bwina rugono ruu, kwina steps iria ciumba gutikwa. Na steps iria tubatiri gucuria turi Amiru ri, twendereithie uu, yes, it is possible. But how easy ki gukinyaniria dream iria? Number one, utegere Article 188, na mbitikirie tu kenda for the benefit ya Mumiru. 188, kiria ikwariria, nontu ndonere mutongeria umwe munene na inya o ibunge iu akipropel on under that article. Mbere ya meu to yarairia gu split the counties. Kiria ikwariria i boundary cia maybe either kuneaneneia kana kunyianyia kuringana na maybe recommendation cia the commission IEBC. Number two, ugategera rwaria ruru runthe rwa result kiri referendum. Nontu ugategera article 255 ni kwariria jukumu iria ciumba utuma tugeta kiri referendum. Na 257, ugategera no ye popular initiative jera twetire BBI, kiri 257, 256 ni kwariria kiri jukumu iu kiri bunge. Na nio nkwenda tunoti nontu ni abunge bena rwaria ruu. Ikethirwa rwa attach kiria tugwita territorial boundary kuringana na article 6 ya katiba, that means nyamu iji ni kualter antu jaria je provided kiri 255 jagatuma referendum. The question is, bunge nontu turi au, ni atia mantu jaa tutikuja kiniri kujariria kiri bunge before inya narrative iendelea? Number two, economic viability tu analyze, twiciuragia atiri, the reason nkwigua bara baingi, including inya aria bara bonthe baria, turiuga mbecha ikongereka i, ugategera formula ya CRA iria itumaga mbecha, mugao jwa mbecha ba propose to the national, kuringana na county na maybe national, na kuringana within the counties proposals. Kwina formula itumirikaira. Na formula iria, nkiuga in summary, ni In summary, itegaira kenda twita factors. Break, eh? Ankuthire, ni itegaira factors inyingi. Kwou kuuga igatumirwa formula iria the third thaa ici, that means nyamu ici ikanyianyia. Mbere matwereanwe. Tutiona 12 billion maybe twageta Nyambene. Formula ino ntu ina population, ina health, ina so many criterias. That means maybe aja gukanyihanyihia, na inya na aria bakona, inya tuge by half. That's my thinking. By half iji tukwongera kana tutongera? The kwambiria in issue stability, kugita structures iria cionthe, it is a cost. Are we economically in a position nthiguru yumba kugita bora? Na ti counties ii nyingi, na inya tweta referendum, the cost iu, it's so hard. Right. It's a complex Kim, matter. Nkwenda twicokera, antu ba Nyambene bariona yaka kwina ndui, wo wiyite kenda ngavana atachanirwe maendeleo wite ntere cia nara, nontu barua, iita ria Kiraitu Murungi, ibendere kureterwa mantu amwe mbio mwiru kenda batikone maendeleo. Now, kwina narrative ya kureta Nyambene County. Ka tucoke break ya ndeka inkai, ni tucokerete kiri mubango uyu wa Rwa Siasa. Uri Meru, Makutano kana ntere iria iri akui na nugucwa aria ukagura iratu bia kiwango kia iguru na maguri ja nthi, ukathangika. CJ Collection, iria iri Daichi Souk Makutano, barabarene ya Meru Nanyuki Highway, rutere rwa Rubis Petrol Station, second floor, store 39, nio mutethia waku. Turi na iratu bia ekuru, antu arume, na kinya twana bia kuuma rwongo. Njo ndukene yetu. Turugura kuuma Jumatatu mwanka Njumaa, kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 12 cia ugoro, na ntuku ya kiumia kuuma thaa 6 cia muthenya mwanka thaa 1 cia ugoro. Itwendagia na maguri ja wholesale na retail. Riunga ndukene yetu kana uturingire thimu gukurukira 0791 345 475 kana 0743 045 213 kenda kugwata nteto nkuruki. Kethirwa uri Meru Town, tugakuretera mwanka aria uri utheri. Uri ntere ingi cia nthiguru, tugakuretera na maguri jatikwinyiria mubuko jwaku. Tugwate kiri Facebook page yetu CJ's Collection na Instagram CJ's Collection. CJ's Collection, for classy, quality and affordable shoes. Centenary Sacco ni sacco ya mwingi kana community based sacco. Aja gwa Centenary Sacco, mworoto jwetu ni kugukira na njira ya gukua mukobo kuringana na mubuko jwaku na baita ya nthi buru. Aja gwa Centenary Sacco, twina mung'ana jwa mubango jwa mucara jwaku. Kiri urimi tugukira urimi ja bwa kaua, majani na kinya iria. Aja gwa Centenary Sacco, turi na kinya mukobo jwa kithomo jujikene ta Jifunza Junior Loan, gutigira mwana waku akuthoma atina thina. Mukobo jwa ngari, nyomba na kinya miunda. Nkuruki aja gwa Centenary Sacco, tukamenyera gikundi giaku, kanisa yaku, na kinya cukuru na mukobo jwa kuguna mubuko jwaku. Kagita gaka riunga gwa Centenary Sacco, wigwatire munda jwaku ntere cia Nkunga, Nari, Kathwana na ntere ikwiritie Tharaka University. Ririkana uri mukiama wa Centenary Sacco, mbeca ciaku ikona dividends o mwaka. Riunga kiri ndwang'i cietu ntere cia Chuka, Kinoro, Mutwati, Marimanti na mutindo jwa Kangangi nyomba ya Intercity. Na kinya rwang'i ruru rweru kuuma Timaone rwijite. Aja tugakumbithia gwika mbeca ciaku gukurukira thimu yaku. Nikenda kumenya nkuruki, ringa thimu gukurukira 0715 467 290. Kana uriungire website yetu niyo www.centenarysacco.org. Centenary Sacco, ushirika with a difference. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Bwega, nontu bwete na mbere kwatana na batu kiri mubango uyu wa siasa na mbere. Kimu hata tucokerwe bwawe kiri Facebook. Kwina Evans Murigi ariwa, "Hello Weru, the proponents of Nyambene County are very clear on what they are proposing for the same. One, more resources to Meru County. Number two, avoid non-uniform distribution of resources along the Meru ethnic lines and among many other reasons. But those opposing it, they are opposing and at the same time proposing. Let them take one side and they give tangible reasons for their proposal." In case majority akawelo Weru, in case from majority, a change, politics just a matter of interest but not facts. Kefas Muchena akauga, "Good evening, Mutembe and the panelists. These are my thoughts on Nyambene County. The idea is not only good but very popular. Politically, fighting it at your own peril. Politicians will excite you with what you want to hear, but they won't tell you the proposal is a tedious constitutional issue and requires a popular initiative, that is referendum, to actualize it. Having Nyambene County borders a creation of a new county where Article 188 of the Constitution of Kenya talk about altering of county boundaries, two distinct issues. It goes ahead to give a modality of how it should be done through the resolution of an independent commission set up by the parliament and subsequent approval. The same parliament is, however, yet to operationalize the said provision only with the relevant act of legislation." Hey, this idea is very long. "This will also affect so many other provisions of the constitution that should be changed, like Article 97B on county women MPs, Article 98A on county senators, and many others. Of course, based on the premise of the judicial precedent BBI case via the push and pull, the relevant Kenyan political dynamics and interests, budgetary constraints, a creation of new county is a far-fetched idea, especially a time like now when the country is in harsh economic times." Douglas Kathuri Mugambi akawelo, "Bwana Mutembe, nketheria atongeria bau, siasa cia Meru haisaidii kwa Wameru because hakuna maendeleo itafanyika." Then Grace Gathoni Kabaka wa, right, sawa sawa. Now, Kim, I was here. Some people, kana antu bamwe kuma ntere cia Nyambene, they feel kuri na ndui o kisiasa ukwenda ubatenganithia na gavana kenda batikone witi na mbere. They feel Muyembe o Mwiru narrative ni aire, na bau bui bwatumire bimwe bira bawatire kuona kinya batonde. Are you of the same thought that antu ba maybe kaba kwenda watwa maendeleo in terms of kwi muntu ukunjira gavana atikaendi maendeleo ntere cia Nyambene? Oni, I feel like i narrative tu isukumawa, but ntikwona igita inya riria Mwembe Mwiru nwambire kwaga maendeleo. Actually, ugategera inya data iria iku, I was like, gutegera Mwembe Mwiru nwonete kugunika inya igita ria Kiraitu, actually. No ugategera, lakini siasa rimwe no mwanka a narrative create to excite mwananchi. Yeah. Kana kumwikira maruru, kenda guchacha maruru. Nontu kethirwa rwari ruru rwa kugania counties, na rutingiumbika kethirwa ruringi rwarirua Nairobi. No mwanka mutongeria umwe aringi provoke mwananchi akona uja katengi. So mwaria auga rimwe no mwanka mutongeria eje nontu bwa interest fulani. True, nontu bwa populism actually. Inya kethira populism kana gutetheria kwona kethira inya wengwa a carry that mantle according no atumire this achievement ikinyika. Two, ugategera kingi nakio Mutembei, kwina rwaria rwa gutithia katiba. Not only in the county, but also in the national government. Ugategera thaa iji, atongeria babaingi bakucokera rwaria ruria one man, one vote, one shilling. Nontu no mwanka twaririe rwaria kairi. Lakini ya Meru nabo bakuria atiri, rwaria ruru rukiarirua rwa kwongera, kiria gikwongerwa. Initiative ii kinya ikeja kwithirwa niu thirikari nene ibangite kwambiria sometime, ikethirwa ina conversation ya kwithirwa kwina referendum kana mbi, nontu no utegerete inya ukona the opposition ikuuga the current setup ya thirikari iji ni kugerete kubai atongeria bonthe kwenda kuthirithia that two third kana kuona na majority, kenda in case ukeja kwikia bakwenda uchange, ikethirwa ina numbers, kethirwa bena numbers. Kou, kinya it's upon the region yetu kuji position. It's also a good idea gutirimana. Atongeria baratirimanire, ntiumba kuuga ni thuku. Nontu of course batirimanire kwaraniria. In case ikeja kwithirwa kwina rwari ruru rukethirwa kurio, kinya batwi tubati utarirwa i. Na mendekithia jetu, for example, Mpuru augire, nontu nywari rwari ruru rutirambiria naru mheshimiwa uga, rwambiririe mheshimiwa Rahim Daud and the rest bambiririe kwariria na kuganua. Kwa imenti nontu of course, resources ici ijaga na aja, na atuge ma, the meaning ya devolved unit yari kuleta mashinani utongeria. Na tukiugaga ma, kwina uguni bunene twonete, amongst mantu jaria twonete, kwina uguni bubwingi mono twonete kiri mwananchi, nontu at the end of the day nukumba ukinyira, nukwona tangible evidence. Though itwombere ku devolve unit iria tugaga, cancer iria irawa ni iguru na aria twamireta iria twitaga ni corruption, itwamidevolvire, tutombere kuuma kwona utilization ya fund optimumly, uria tugaga ciumba kuguna mwari. Nontu ugategera, mbeca iria ciigaga, Mutembei, mheshimiwa a confirm, itumiri bwega ciumba kuthithia magic na guchinchia ciina priority njega. Lakini nontu bwa kwithirwa kwina interest ingi cipreaga, gitumi ukwona rimwe tutumba gukinyanira. Na tukinyanire uria devolved unit ikinyira. Kwou, uni mbugaga atiri, gutikirigiria kiumbikia kwija kinya miario, mheshimiwa fulani, ituma thirikari iria i mandate kurea gukinyaniria reservice. Nontu ina uni twambiria kuringa ituma, ina nkera executive ikaeta na tende kuthithia barabara. Right? Ku implement a certain project. Kana kuthithia barabara fulani. Na resources inikinyira. Kwou nandi rimwe ikija kwithirwa ni diversionary tactics. Problem ntu bakuga, nontu bakwithirwa mheshimiwa fulani, na araririe, twaremwa kureta maendeleo. That doesn't happen. Utiromba ku interfere na executive ku perform role yao. Nonga kija kwithirwa ri, ka rori ijire kana kirakita kijire barabarene, mheshimiwa uga gikarima. Kwou, utiumba utwira mheshimiwa Kawira Mwangaza atiumba gukinyithia maendeleo Igembe kana Kinyambene area, nontu bwa kwithirwa mheshimiwa fulani akuuga. Then, iu responsibility executive ku perform. Same case na oversight law. Itiumba kwithirwa uni nkare mheshimiwa uria tuthurite as MCA uremwa kuthithia mandate yao ku oversight thirikari, nontu bwa kwithirwa ankaritie executive. The unfortunate bit ya nandi, Mutembei, the current setup ya MCAs bara twinabo cutting across the entire county. And I mean the entire country. Itiumba ku oversight buri fully the executive. Nontu bwai, akwira Mutembei. Nontu bwa kwithirwa they are all dependent, kana bethirwa bakaraja badependa na executive. Nontu ekija kwithirwa uni nkaria buthuku kana nka oversight thirikari. Mea, the current setup ya MCAs bakara theka, they live in the mercies cia the executive, which is very, iti kari bwega. Nontu ikeja kwithirwa uni nka oppose, probably, kethirwa ndina different opinion na executive, then probably executive nomba utumire that tu ku undermine probably antu batwa baremwa kugunika. Na tena, mwananchi no nariaraizire atamenya responsibility ya Mheshimiwa Murega ti muno muno kuthithia barabara. Na niu ti ngugi ewe. Ti ngugi ya kuthithia kureta ruuji kagura pipe. This is not responsibility ewe. Iku ensure nkumwira akureta kana resources igukinya, kana ku ensure budget iria ika approve. Into biu bikwonekana bia ward-ine ewe. Na ndekeja kwithirwa nawe, the current setups, county assemblies, baria twi nabo, bakuremwa muno muno ku oversight executive, nontu bwa kwithirwa they ibokira muno, baringwa kiboko kia gwita ngugi yao, which is unfortunate, but I wish spirit ya katiba iria twari nio, ikwithirwa kwina thirikari iji, na ikethirwa ina voice. The same case wa happening ya national government. Sometimes, thaa iji, kinya baba bathuri na UDA, na bara bathuri na ODM, for example, kana Jubilee, but responsibility actually yao iku oversight thirikari, ti kumi support in a way. Nyekeja kwithirwa iba kuongera taxation or the rest bakuthithia, responsibility yao, maana na tutiugaga thaa ii kwina the opposition, which is minority and majority. Their role ni imwe. Wow. To ensure that oversight thirikari iji na ku ensure mwananchi aku benefit. But it's unfortunate ugukara nandi, na ingwitikiria, inkwona jaka turiumba kugunika. But I wish tukethirwa kwina, I don't know how Kang'ata wa Barua sometimes back na augite MCAs bethirwe bena way of gucoka mashinani baitha ngugi ciao, kenda bethirwa bena kakiti, of which ntiji nata yumba kwithirwa ibua, but responsibility iria twinacio as legislatures kana bathuragwa, sometimes ni kwa override na risk inyingi mono, nontu nakuria mari, okay, ndeta ku oversight, na ndaurana na the executive. Ndacoka, executive neja mashinani, auga no nani ni kizingiti kia kwithirwa yongwa ati kureta mashinani. Of course, mwananchi no akabuy the executive, akauga no kire. But I wish mwananchi akarealize future ya MCA, ti kureta ruji barabarene or the rest. Iku ensure that resources ikwa shared equally na mwananchi wa Igembe, mwananchi wa kona iria ya mwicho, na inya mwananchi wa Buuri akuona equal share amongst bonthe barabara, Wow, now, resources iria cijite. Mheshimiwa Murega, now ni ukiuria kikwira au. Yesterday ituronere MCAs mukawene yumwe, na baraire bakina be kimwe na gavana. Na bugo batikwona reason yini ya kwithira batikuritania ngugi na gavana, na bamenerie MP sana, bakiuga MP ka bakwenda kuruta ngugi yao ya oversight iria babatire kwithira bakiruta ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. Lakini kumire gikundi kingi nakio kikua ka baretite kwirwa baria baina maybe different opinion na thirikari, ba apologize, kenda banenkerwa maybe gantu fulani karia karera wika kunenkanirwa, of which we do not know if it was there or it was, but ibo sentiment cia MCAs bara na different opinion barauga. Is it true nontu nori bunge, no mwanka wegemie rutere rwa ngavana ri, kenda wona bio batire kuona, and then maybe ibo ntu mantu jamaingi jakwendelea ndene ya county, ukirikana county inyingi, governors babaingi ibethirite baetwe kinya koti nontu bwa utumiri buthuku bwa mbeta cia mwingi? Uria nkwirire Mutembei tukiambiria, being a politician in the current times is very difficult. Na i very difficult in that it's about perception. It's about playing na emotions na feelings cia mwananchi. It's more exciting thaa iria tukona thaa ii, maybe you are calm. Lakini ikethirwa i debate ya kurumana na kugita buria, it excite antu babaingi ku trend. Even the county, look at jaria jo trend. Uni nkwiragua siasa cia mheshimiwa, my boss, speaker. Every time aragia nwigagua gakuromba a development agenda, either university Mariene, anga Kaua, Maguri. But how many are excited kiri mantu jaja jegie development? Na nio tuugaa nio tukwenda. Number one, if you are honest with the MPs, ikenda tuuga kwina equalization in terms ya distribution ya resources, nandi twe very candid. Baringi promote agenda ya gukurukia rwaria rwa Ward Development Fund, ikenda MCAs bethirwe be independent to once kiri inya bo kwithirwa ibo contribute kiri maendeleo jae ja mashinani. How many MPs rwaria ruria barunga mukono? How many senator, including wetu thaa ici ario, urwaririe ikenda rucokwa riiko, bumba kwona autonomy ya MCA kiri mantu ja development, na iu igatetheria ward cionthe ciithirwe iciukinyirwa, regardless opinion na musimamo i jwa MCA. Lakini thaa iji look at the scenario. MCA no nga play a closer card kiri the governor, ikenda omba kwona i development igwita kwae. Na now nio uni mpomba gu challenge even the governors, including the current governor, in as much as bo ku differ opinion na any MCA. Na inya ni ndari ku, na inya we differed with the governor uria wari ku more times. Itakinyagia development irega kwija i municipality. Thoko ni egitirwe, itwagitite kabro, itwagitite vioski. Nontu indaikagia mswada bunge na ikomba kwarirua na twakurukia ki budget, na utiu erigairio mantu jaria. Ikio nkuuga even those who have contrary opinion kiri mantu jaja, development cibatiri gukinya na aria. Na muntu agaita ngugi ewe. Na ikio nkuuga even the voters, i lazima inya bo twambirie ubaitana mapema, ba appreciate niki baringaa kura, batikaringae kura na emotions. Eja narua twa play with emotions. Ndakuruma, ndagita mantu jaria jaka play with emotions na antu, then nandi nkethirwa ndi na afuasi, nkomba kumobilize sentiment iria nkwenda i agenda iu yenderee ithu. Na nkwenda ukwira thaa ici kenda witikia, with all respect na baria bena opinion ya Nyambene. Na ndi umwe o baria inya ni igita riria ndari mwanasiasa, indapingaga Muyembe issue. Nontu thaa iu bathukana nandi ti Nyambene. If I remember very well, baugaga nandi uti Nyambene, i Mwembe na Mutigania. Rwaria ruu ri, irwombire gu propel for more than one year or two. Nukwigua? Nontu niyo ireta emotions ikenda to disagree towards gu achieve a certain goal. The same narrative iji ijite. Yes, ikethirwa i genuine gutetera antu bata victimizwe kuma na aria baumite and so many other things. That a genuine issue, a concern. Lakini ikethirwa nagwe urenda ku raise sentiments ikenda antu bathukana further, ikenda nandi ithirwa i narrative ya kuuga nandi turinge as a block for iria ngwita ethnic mobilization, then antu bau tuti honest kiri nkoro cietu, atu propel kwathukania antu na ikareta ndwaa in future. Lakini ikethirwa i genuine, batwi twite bunge tu propose miswada iu yonthe tukwariria, lakini ti na mashinani kugita mikutano iria ikareta emotion na at a later time twithirwe imbathu na no mbitikaniria maybe it may not inda, maybe ku deliver agenda iria irio. But look at this scenario, iria nandi thinking yetu igu counter narratives iji, ina tugasettle tumbe kwariria mantu jai ja njira, ina twasettle tu converge twaririe unemployment level iria igutuchumbura thaa ici, iria igatuma inya batwi twi anasiasa twikinya naria muthia, twone antu bai bathinire na tutumire mbeca to buy out the kairi ikenda twithi tu remain in power. Ina igaita time ya batwi kwona project iria cia promise kiri thirikari iji igukinyanira. So in one way ni utu affect inya twenda kana twarega kwithirwa tuti amwe tukiaria with one unified voice. Wow. Now, Eric, igoro ni kurari na meeting irari Harambee House, abunge ba Meru baratimanite na Deputy President, na ingwitikia riri riri abunge ba useek mucemanio from the office ya President kana Deputy President, na betikaniria in the coming days kukethira kwina mucemanio yungi ukethira jwi na President na abunge ba Meru. Abunge ba bira bakwenda, ibakwenda share yo in terms of appointment, ibakwenda share yo in terms of development, na nkuruki ibakwenda President abatethia ki mantu ya referendum ya kuitania Meru into two counties. Abunge ba ichu ichu ibarare ki President. Does it mean antu, mantu ya abunge ba bakwaria kaya ati kuthiatirwa, kana what is happening? One, kambuge kintu kionthe kiambairie na idea. For example, Paul naambirie na idea. Yeah. Nome utumba kwambiria iguru jabua. Apa agree that no mwanka twambirie twaririe rwari ruru. Kethira tukwenda Nyambene kana tukwenda county ingi, that's the conversation you need. Iu itawa inja twambirie kwaraniria. Kethira baronere rwari ruru rwambirie kwarirwa na iruru rujita kwarirwa, probably we can't, there's no problem. But no mwanka na runa ndiri idea equal to the ranks. Nontu no mwanka na ithirwe ina blessings from, nontu i political move, no mwanka ithirwe ina goodwill from the top. Na nandi uraumba gwita, nontu uria urungamirite counties nandi as of now ni deputy president. Na nowe wina probably, na nowe wi probably twirwe niwe urungamirite siasa cia within the region. Kwou, ntikwona jeka mantu jao jatikuthingatirwa. The best approach iria bakuthithia ni gwita as a team, gwita gwita into biria bibietu. Na ikio tuugaga that actually that was the effect iria affectire last regime iria turari nayo. Nontu atongeria bakuruka the other side mbere mapema mono, mani ucio womba kuruka mapema, ukaga support. Nontu thirikari bakuruka beta na deputy the other side, ibatigire President Uhuru Kenyatta na team bara baingi batigwa, project istoete. Kou it's very important gwita ku remind. Kinya rimwe ni witaga ku remind. Na riria riakinya jate gukinya, nandi irio bakeja utwira, batu twitite maita jathatu jana, then we start asking mwananchi wengwa akambiria kuria kiuria ki. But itu tubaete responsibility, na itu tudelegirite responsibility iji, i muhimu mono bete berikanagia thirikari, kenda akija, because there is a meeting ya Kahawa, probably itugwirwa nejite mucemanio jwao next month. From 6th, yes. Next month. Kou, mantu jaja jonthe ja kwaria, jakeja aki jarikithue. that there is a conversation going on, na rwari ruru runthe rwa mantu jaja jonthe baraugire, ijarareterwe desk-ine yetu, ya president, na president is aware. Na discussion iu nontu i muhimu mono riria deputy president ejite kana muntu wa might responsibility iu ai ejite county, Meru no mwanka eje aprepetwe, probably imbi desire cia Meru ikari atia, buria atongeria, na imbi ikwami. So that akija, tija riria akitwija kuromba maromba. This time, itwabwirire imbi tukwenda. Ukija urikithie if this plan irio kiri budget iria ijite kuthithwa, kana i mantu ja kwithirwa jatio. Ikeja kwithirwa barabara iria twei kana dam iria turaerwe, for example, the other day, itikirwa budget iria iguplanwa thaa iji nontu the next financial year. Kwou nandi tutiumba kwithirwa turio, lakini ikeja kwithirwa atongeria betu bageta baria atongeria bagwatanite gwita kutegera kethira mantu jaja jakarikithua uria twapromisirwe kana project iria citoete ikethirwa ikithithagua, then it's a good move. Wow. Kwou, for me, I feel like it's a good move. Tutiuga tukwigua, it's a new start. Nontu ri, i mwaka jwa mbere. It's a new dawn. It's a new dawn, na twambiritie ngwitikia going forward, tukona maririkithia. Kwi gintu kingi actually I didn't comment on, Please the current, comment kenda, Murega, no topa, think short, no topa. Yes. The infighting ya the executive ya Meru, indaugire kairi responsibility yonthe iji ya ndwaa iji ni Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza. No wengwa, nyomba ewe no umba ukamihandle. Either kwina fight, the spirit between the deputy wawe, na it was unfortunate pressure ingi ndonete the other day, when, where junior, deputy is a very senior position. Ndomba gwika pressure. The second in command. Yes, he's second in command. It was unfortunate bit. At an event, any event, muntu meande mone, no raia at any event probably, governor atiku, atio, for example, atio kana at event, atio deputy uju witire kuuria, rimwe we mwiti ngugi no bati ku reason. That was not kiuni ki mwananchi. Ti bwega mono kuthomera your deputy munene oku at a place. The best thing was to happen is kumwa nafasi, because at the end of the day, kinya wengwa kukira kwawe, it's an issue, i mantu, lakini I wish that the governor wengwa no ina responsibility ya ku unite. Na the best thing but tukwenda kuona ni antu ba Igembe batigania na Mumiru akugunika. Ti ndwere. Thank you. Thank you very much. Mheshimiwa Murega, tukirikirie. Yeah. Summary. Yeah. Batwi twachanjirwe na madate, different madate, bara bonthe bathurirwe kuma senator, governor, MPs na MCAs, na bonthe a very clear constitution what supposed to be done. Ethira wi mubunge, ugwe remain relevance yako eku kiri national politics, wariria agenda iria ikwenderea cia mantu a mitu, cia mantu a finance bill. Finance bill iria iku affect the economic mwananchi, na robin national government project ciumba gukinya county-ini. Ethira ya MCAs, inya ugwe within the oversight role iria ithatu ei, represent your people kubetiria from executive kinya mashinani, do an oversight where it is necessary, na aria ukwona mantu atigwita bwega, raise your voice. Nagwe governor, nkuromba at least inya gwe pray now, nontu nandi tutakwona for a while. Pray now unifying factor ikwona the executive igustandie, na inya bo bara baku respect batiri kwewe, especially the deputy governor, naewe gitio kiawe, executive ni eku na igwe, the buck stops at you. So uria uka unite na antu baba bukiumara in the near future, bumare bwi gintu kimwe. Nontu mbatho ici itiumba gutuitithia bwega in the near future, na thaa iria mbuga DG uu nya wasukumwa to the corner. Let me now be very honest. Inya mpaka wamiingira nyomba, kwi aria ikinya ukienda umiuraga, iremawa kugita buria. Na ige exploit, you never know how that will play kiri mantu ja tukugeria kurwa jo ja ethnic mobilization. Na mbere ja kinya to that level, unite this house. MCAs ba ku demonstrate nabo na numbers, kwira turi amwe for the interest of mwananchi. Na inya bara bena contrary opinion, inya bo ibaewe heshima, ikenda tumba kuona county yetu igu tone down the temperature cia gisiasa. But to me, batu abunge, unity iu itumione kwetherithia agenda iria ciatigerwe. Nkwenda kwigua Mariene na aria, na mbuge kau university iria it is easier kuthingata ka budget ja kau ienderea. Kwina university cia Igembe na kwina miraa factor ienderete. These are issues iria tukwenda kwigua nationally, at least bwi propel agenda iu more strongly buri amwe. Na ti boardroom ake, itwane in the parliament bukiumira voice iji ikaigekanua strongly. Lakini bweja na mashinani, na ari nya kwina atongeria bathuri, then you want to interfere na issues iria ikwenderea, then iu nio nkuuga atiri, we are preparing agenda ya siasa mapema na ikomba kuura development iria ikwenderea cia Meru. With all that, ambuge ndina heshima na kila mtu, uria twauthi, tukuromba urekeri, disclaimer. But for now, baada tukuuga maoni jetu, tutina itwanokirwe ichembe, tutina any political inclination. It has been done and dusted. Kabisa. Wewe, tugeeta tukuthira batu tukurora kiri mubango wa rwa siasa, tutirimana thaa 3:30 kiri nteto cia Weru thaa 3. Thank you very much. Thank you very much. Kim. Shukuru sana. It's a pleasure.